Sekango no Kokborok IQ channel nai tongnai rok joto lukurok no hambai maruo tini chung Simon Layana Tipra Motha ni vision document 15 mission in 150 days no tui fiaba o video no kiaba sponsor khlaya eba kono party by support khlaijak video ya tamo khe je sabodol no board na sekang chini lukurok ni sithai te cheri nai thai tongo hairok no lukurok ni biskango tubuoi Simon dinani eba educate khlainani no chini Kokborok IQ channel ni naharmung Haidi hake Tipra Motha ni vision document no tamo sijak tong chung nai layano sekango Tipra Motha ni vision document no chung nugui ma no greater Tipra ni ko greater Tipra no Tipra Motha ni puilar na hikmung paithak na sikmung tei asol na sikmung hni borok suyo tei abono manya sak chini choba thakla hni borok sao abono karibo Tipra Motha election o kaplaingoi hapango achuke 150 sal ni bisingo kaichiba eba 15 no samung 100% khlainai hni kogrubo hage faidina lene o kaichiba samung abo tamo number 1 lukorong ni sil samung thamukmung Chief Minister ni tangnok ni bisingo kaisa bedok jak bodol senamma bisingtei lukurok ni bisingo doriwui no thamuknai eba dakti kheno lukurok ni samung no chariwui tisanai hwnei kogruo number 2 TTAADC no phan bangsarung oro TTAADC no teibo phan kobang senamani kokno sawo TTAADC ni phan teibo kobang senamna bisingtei sebok kobang telangnani tei dal bidal khlaijak ya kachajak samung khlainani kokno sawo number 3 hathai ni patarumung oro kobangma tiprasa lukurokni sakni jaga tongbo sakni bumung bai jaga mung senamoi manya ongui tongmano patta rema bisingtei hani malik nono patta remani kokno suyo number 4 Tipra Motha hapango phaike Tripura hasteo kedal 20,000 sarkari tei private ni sebuk telangnai hwnei kokru number 5 Tipra Motha hapango phaike tribal university sport university agriculture eba hukbar rungnok yung tei buddhist university high world class rungmung khor snamna bagoi state assembly o bill telangjaknai hwnei kokru number 6 village committee elections Tipra Motha hapango phaike chini Tipra sa amsani village committee election leya wi dakti no khlainai hwnei kokru number 7 students credit card schemes graduation tei higher study khlaina bagai rangmari 5 lakhs jora security nangyawi no educational loan rujaknai hwnei sawo number 8 24 hours saknai mungni sep Tipra Motha hapango phaike chini kami amchani ward rogo 24 hours ni ambulance malkhung manthoknai tei block level OPD tei ICU high kuchukni doctor nai mungni kahamya piri sejaknai number 9 innovation tei entrepreneurship khor ketal senamoi samung khlaina ni tei bania khlaina bagai world class sermung mana bagai siklarokni bagai innovation tei entrepreneurship khor senamjaknai hwnei kokrwkha number 10 Tipra Motha power phaike drugs phalnai rok tei drugs tubunai rok no kasuna bagai eba romna bagai kami amchayo bori rokni extra power roi kaisa bori bodol senamai rjaknai hwnei kokru number 11 zero action plan oro sawo Tipra Motha hapango achuke 5 years ni bisingo Tipra hastela bigra korei maimasa korei walaimung korei corruption korei drugs phalnai tei chanai korei rungnogo felengnai korei chikon bemar bai thima korei snamna hwnei number 12 hapangni mani khwnei rok nogo sogoi rumu hapangni mani khwnei rok manani chukjak obhai nogo sogoi rena bagai kami o Tipra warriors snamjaknai number 13 joto constituency ni kaiji eba 10 nos khlaijak ya ongui tongjak samrok dakti kheno khlaijaknai hwnei kokru number 14 socio economic chairmung joto hoda eba dofa panji tribe subtribe no jai khe naina bagai kaisa sinai rok no thumui kaisa kuchukni committee senamjaknai hwnei kokru
Number 15 Tipra Motha Power Phaike no CAA ba Citizenship Amendment Bill no kasona bagai krakya prisajaknai hinai kok rubo.